kwerwanera ase okorigia amabaga y'emeremo ase chinse chia isiko kobwatikana nogokong'a kw'obogima ime y'ense ya Kenya. Goetania abasae chiminye bono nigo baganirie ekampani ya First Choice kobairaneria chibesa chiabo magega y'okobataikeraneria eira eyio babete bakobariera y'okobaira ase ensemo ya Qatar erio gokora emeremo. Amange nigo twariganeire na Vincent Onyancha. Niko na shida zangu, nilichapwa kwa ofisi, nika, wakaninyonga, nikaching'ang'anya kuumana vile nilikuwa nimesikia uchungu yote, wananing'ang'ania simu yangu nisiongeleshe familia ya kwetu, nisiambie shida zangu. Haki ya Mungu hata sikuli, ninalia tu kila wakati, munisaidie tu, wanirudisha hata mpaka hata Kenya peke yake nifike kwetu. Haki ya Ngati y'abasae abo barigirie emeremo ase chinse chia isiko ande ase ense eria ya Saudia. Ase engaki eyemo gati y'abasae b'abasubati nigo benyorete ase abeki bare ase ense eyio ya Saudi. Naitwa Nancy Zawadi Arasa, nimetoka Bomachoge. Hakuna hata kukula, hakuna maji, ninateseka huku ndani. Mimi mwenyewe saa hii ni mgonjwa, hakuna hata dawa yenye ninapewa. Tusaidieni tafadhali. Tumekaa kwa muda mrefu kwa ofisi na kuna msaada wote ambao tunasaidiwa. Tumekaa hapa, chakula yenyewe hatupewi, tunakunywa maji ya chooni. Koreng'ana nomosae oyio omosubati korwa Bonchari ekaunti ya Kisii nigo aererete emechando are goetera anene ekero arenge chinsemo chiria chia Saudi Magega y'ogosiekerwa ase atarenge koegwa nonya nendagera ere amo nabasae bande. Nabwate eshida ase ebosi yane, inche nomomura bw'ebosi yane, atete kombwata ne chinguru ngatamera ase obisi. Ekero natama ase obisi gose ninyore obokonyi nkanyora bokonyi mboiyo. Obisi eye iga etwaoneti buna Kenani, buna inche ng'oniri na Kenani. Ekero nanyora ng'oniri togatebiwa Omokenyi onde bwensi okorwa ase ebosi yaye airane maybe ase enyomba eyio gose airane ase obokenyi. Bakamboria emetienyi ere enga nakorire nkabatebia saba, bagantebia onye gwakorire emetienyi saba okoiyakanera eticket, mbandoche ne chibesa nachete nachirachio juu ekero gwaikire ofisi eye iga okourwa esimi. Korwa chibesa kama kobwate, kwairwa erumu ne chianga chiao chioka. Ase onsi ayio, nonya nabo gati y'abasae bare korigia emeremo ase chinse chia isiko na ase ense ya Qatar goetera ase ekambani ya First Choice, nigo baganirie koiranerigwa chibesa chiabo na magega y'ekambani eyio gotabaira ase ense ya Qatar, eye magega y'ekambani eyio goteba buna yabairaneirie chibesa chiabo. Hatujalipwa bado, ni ile tu mambo ya bouncing cheque ndio inaendelea bado. Tunapata check, check yenye ina bounce, unapewa check, unaambiwa ati inamejua after one month, sijui 3 days. Check kawaida inakuanga 3 days, lakini sasa hii yake ni one month hivyo hivyo. Mimi mwenyewe personal niliuza pikipiki yangu, nilikuwa nafanya boda boda na sasa sina pahali pengine pa kupata pesa. Nili cancel December. After nime cancel December wakaniambia niende for 90 days. 90 days imeisha, so from hapo so 90 days ili mature on tarehe 2 mwezi wa 3 mpaka saa hizi. I've been stepping that office karibu kila siku kila siku, but hakuna kitu ya maana yenye wananiambia. Koreng'ana nomoteneneri bw'ekambani eyio Judy Chepchirila nigo atebire buna abasae abwo bairanire chibesa echio Magega y'ogotanyora amabaga abene gochia ase ense eria ya Qatar gochia gokora emeremo. We are saying we didn't manage to take every person to Qatar as we had agreed and we had an application. Despite that, those who managed to go were 827. Those who, man, managed, those who didn't go, they were 1,184. The 1,184, 445 have been refunded back. Ase nonya nabo Judy atebire buna gento nkeiyo akobisa ere nare tayari goika nonya bosio bw'eseneta Rikoerera igoro y'eng'ana eyio. For facts finding, niko tayari kukana uh, wana, wana, wanachama wa Labour katika Senate na kuwapa kwa uwazi facts about our company na watu wenye wamerudishiwa pesa sawa. Abasae abange ane nabasubati nigo bagendererete korigia amabaga y'emeremo ane ase ense ya Saudia, korende mbare bakoirana bakorera, abande bairana nomogoko. Ayio onsi nkianda ikomi ribori ndiri buna Nase ki aya agokorekana? Koripoteria Ndizi TV, ritera ninche nkorokwa Vincent Onyancha.